Bore da bawb! Reit, gobeithio bod chi gyd 'di cael brecwast, achos, wel, mae'n ddiwrnod braf. Felly, dwi 'di dod allan i ddawnsio a dwi eisiau chi gyd ddawnsio efo fi, iawn? Reit, da ni'n mynd i ganu cân Dewch i Ddawnsio bore yma, a dwi eisiau chi wneud y symudiadau i gyd efo fi, iawn? Reit, mae'r symudiadau yn eitha hawdd. Felly, y peth cyntaf da ni am wneud ydy, da ni'n mynd i glapio. Pawb yn medru clapio, reit, clapiwch efo fi, fel hyn! Dwylo fyny! A lawr! A fyny! Da iawn bawb! Reit, ar ôl clapio, mae eisiau mynd lawr mor isel a phosib, iawn? Felly lawr â ni i'r llawr, ac yn ôl i fyny. Ac eto, lawr. Ac i fyny. Ac yn gyflymach tro yma, lawr, a fyny. Cyflymach eto, lawr, a fyny, lawr, fyny, lawr, fyny, lawr! Da iawn chi. A mae yna un symudiad arall. Reit, da ni'n mynd i roed yn dwylo fyny yn yr awyr fel hyn a chwifio yn ôl a mlaen. Iawn, felly i'r chwith ac i'r dde. I'r chwith ac i'r dde. I'r chwith ac i'r dde. Ond mae eisiau gwneud hynna'n gyflym hefyd. Felly yn gyflymach rwan. I'r chwith ac i'r dde. I'r chwith ac i'r dde. I'r chwith. Da iawn bawb. Ac yn y penillion, Dwi isio chi gyd ddawnsio mor wirion a phosib, iawn? Gewch chi wneud y fflos os da chi isio, neu gewch chi droi rownd a rownd fel hyn. Be bynnag da chi isio. Dwi'n cael wynt yn barod. Reit te, ffwrdd â ni, dewch i ddawnsio bawb. Ffwrdd â ni! Dewch i ddawnsio. Curo dwylo gynta. Curo dwylo. Yeah. Lawr â ni wan. Plygu coese. Mor isel â phosib. A chwifio breichie. O ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr o ie. Hwrê. A dawnsio mor wirion â phosib. Dawnsio drwy y bore. A dawnsio na prynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ. Dwi'n Da iawn, bawb. dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio. A pawb i curo dwylo eto. Curo dwylo. Lawr â ni. Plygu coese. Dwylo fyny. A chwifio breichiau. O ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Da iawn chi bawb, dawnsio gwych yn fan'na. Wel, mwynhewch weddill y diwrnod a cariwch ymlaen i ddawnsio. Tara bawb!